Tere, ja Tootsalen. Olimatta sellest, et taustal jookseb korralik action video, täna ma teile otseselt mõnest konkreetsest mängust või konkreetsest mängudest rääkida ei taha. Pigem tahaksin tänases blokis tuua teieni update video või selliste uudiste video ja väga pikalt luban, et teie aega siis ka siin suve ajal selle peale ei raiska. Ehk siis räägin neljast asjast teile täna, neljast uudisest. Esimese uudisega alustaks siis kohe. Sain nimelt YouTube'ile 500 subscriberit täis. Tänan teid kõiki, tänan teid uued tulijad, tänan teid vanad olijad. Võrdselt tänu mõlemale, hoolimata sellest, et tegelikult statistika näitab, et kuskil 20% subscriberitest on aktiivsed, on ka 100 inimest, 100 aktiivset inimest, väga hea number, nii et suured tänud teile. Siis teine uudis, teine punkt, millest tahan rääkida, on see, et vastu tulles siis teatud vaatajaskonna tungivatele nõudmistele olen siis sisse viinud ka Facebooki lehe, minu jaoks täiesti võõras keskkond siia maani, olin siis sunnitud, või noh, mitte sunnitud, ütleme, et eks ta ole pigem ka vabatahtlik tegema endale sinna siis kasutaja ja kellele siis huvi pakub, kes tahab kursis olla, mis Twitch TV's toimub, Twitch TV's Toots kanalil siis otsige Facebookist üles Toots Movies ja jätke oma like sinna, kui tahate asjadega kursis olla. Kohustust ei ole, teie valik. Kolmanda punktina räägiksin ära, et noh, selline hästi värske uudis. Et alles täna hommikul, täna on siis pühapäev, 9. juuni, proovisin välja vahetada oma Twitch TV broadcastimise tarkvara, ehk siis proovisin, kuidas töötab OBS, ehk siis Open Broadcast Software, ja üllatusega pean ütlema, et töötab paremini, oluliselt paremini, kui ma arvasin, ja seetõttu on siis nüüd Twitch TV / Toots Full HD kvaliteediga ja bitrate'i veel panen paika, aga praegu on siis bitrate üle 2200, kui ma viimati nüüd õigesti mäletan, usun, et saab minna kõrgemaks, ja siis 1080p. Ja lühidalt on siis kolm uudis teieni toodud, neljas uudis on tegelikult pigem selline uudis, natuke on anekdoodistiilis uudis. Et tänase päeva uudis on see, et varsti tuleb uudis. Ehk siis praegu on lahtine üks teema, üks projekt, mis endaga kaasa toob, ei julge peast lubada. Usun, et kui see asi läheb nii nagu arvatud, täpsemalt kahjuks rääkida ei saa, sorry, kes tahab kursis olla, püsige kanalil, nii Twitch TV's kui YouTube's, siis kes tahab siis asjaga kursis olla, siis varsti tuleb uudise kohta uus uudis. Ongi kogu lugu. Tänan teid vaatamast. Lühike jutt oli, lühike videoklipp oli. Ja muideks videoklipist veel nii palju, et see, siis mis praegu taustal jookseb, Just Cause 2, on mäng, mida ma siis hetkel ka läbi teen ja mille kohta on tulemas kindlasti ka arvustus ja seda on hetkel, kas just praegusel hetkel, aga ütleme teatud õhtutel näha ka Twitch TV broadcasti kanalil. Ja kogu lugu, rohkem teie aega ei kuluta. Tänan sind vaatamast. Toots olen. Toots olin. Varsti jälle. Take no passengers. I got it! It's ours now!